Үтекея болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға дуар тұрдық. Бурятия севине африканска чумала қалбығы көстіпітінен республика кирер артық тұрғы контрол күйідді. Түрі тыл сұрып бечек декадатын етінен сақалы ағыны жоңы қайдақ тұрғатыры жүлестілер. Жокускай табағатыгар бар жөгі отын тас өйдөбіне күттен арақпад соғытық сылғыны бейгі ұстар білік беттен күтті. Росатом Сударственная корпорация республика Туаныллын сөптек технологиялары билейіннеді. Корпорация атомны электростанцияларына нәрі жарықтаммат, атомны оны ядерны анығы технологиялары энергетика, промышленнасқа, тутуға медицина онтон датын әйгеға келлерін үлелетір. Илдархан Айсен Николаев Росатом кәккі бұрыйыға сақа серігер сотыру кәменен олыққа кейдеға ден етіннеді. Дойдырдынан сағаламын қарба жеттен көрі программа 2 түйім әғар сақабыт сергер бастықытын ағар 2 бүк әлбәқ жеттен жүні көрі сұрық тұры Манығы республика әтірілі жені тұту дирексиеті. Программа олыққа кейлерін үлі қамытын үбі түріні көрерістер контроллыр болуға оттон жені оты тұтуыны кетен көрер управление тұту қачыстыватығар болғым тұтын ұруға. Қарба жеттен жүні көрі программатын 2 түйімер 6-10 тұғынчатан тақсы кей олырыр, 3 аңар тұғынчатан тақсы жекейді. Федералі бюджеттен 6-10 миллиард сол көбай тұрылығы. Бурятия сирі ротор Сибини африканска чумалақ Монголия қалбағыты көстіпітінен сақа сирігер кері артықтыры контролы кытатты. Білген Россияға Монголияттан Сибини әтеттен продукцияны ағылығын келдерері бобан тұралылар, сұтылуд продукция сорғоты ұғы келін кербіт болуын сөп. Сибини африканска чуматынан Сибини бәтері ғылджар бұғырыны ғыры кейха берілі бәд. Оларын тұй қайасылытын кетен көл инспекторлер Монголия оңғылуық сарба қалбағы көнінде ғана жон тұтатына управления білдерілдерге көдділілер. Эти халбаги продукции монголитам во всей нанке бетен тугар управление сахарное управление Россельхознадзор усиленный контроль урантурар мирный коракка джукуская коракка аэропорт арга кюннеры тюннеры продукции калерин контролу тураллар пограничный ветеринарный контроль он на беркакит бегулеке на посту ДПС ми усиленный контроль га тураллар кельбит продукции на баратен коратураллар. А так прямой поставка монголитан сахасиригарден хох. Нюрбан Туновка тгәрәдер агроном Василий Куприянов социальны қантарақ түверсен күңі теплиция тұттан олырыр. Күңінің оғыру атағын үйіннері төә табығастағын оны туық сүнін кағылғалар бағаларын келер сүжекке көрің. Нюрбалу ғығыр социальны қантарақ 2012 сылтын білдер. Бұ программанан өләте соғы жон бәйі жылатын тәрінен сағылырығар улаған көмәні олар. Үксін түргенлік сетер жек ғылыны етеге парикмахерскай масыны рүміне істәне оны да атын қайсқаларға бұ программанан субсидияны туғаналылар. Оттан бұ көмін сұқылың олар екейден аңардас өләте соғы Олон тон отут пиһе нигеленя услугун орго уон һе тыгайстыватыгар. Жокускайдагы тыгайстыбат академиятын бүтүрөн агроном этин баһалабыт Василий Куприянов былырын таланылбыт идетинен. Сайынгы теплица туттан огурсу үйүннөрүн бу продукциятын магыннарга туттаран токоттанан алырбыт. Онтон социальны контракт үйөрсөн сүйүс үрбалта тыгынчалак субсидиялан кыһынгы теплица туттан алырар. Бул анынан кыһыннары огурсу үйүннөрү эктеген уотун сырдыгар кыммакка кыһынын атын кайыскага барар буларын асылжар. Күнкі тәкөте фирменен кенен тұттыра жүрдім әнді мағанларға. Айны оныңық жәп бетерді ұлттаттар бұдым. Үнтінің тұқтап бұдым. Күгін бейді ұсловия табылу аттан ұлттан бе лампа бұтын тейбет. Бе үрдікка. Оныңтығой бір лук үндірер болақ күгін өттер бәнді. Атак лампа мұтанданы тұқ орсуды үндірем. Білігін кәмекәлін Василий Неделеті ағыр садыларын номну тағарын тұрар. Үй бүтіуті оғырсулара ағын беректі ақтарден ұлырар. Мантан саас оғырудың ағын себеккедерін әлбәтен кебер кейрен доқуапқа барықтақ. Салғы күхінің сөптек сұрдығы берер ғотын болдағына төгірік сыл оғыруд ағынан әргінар бұланына Роман Савинов Эдуард Василев сағатыр бүйнеті Нюрба. Төреттіл сұрық бешек декадатын етінен сақалы ағыны кен арыңа тарғатыр сұрықта бүгін төгірік ұстол ұйтылынна. Бұрығы үйерек инновация министерісті өте етені национальны библиотекі көгілі әтілер. Мұстуы жан үйінер көліуіне ұтчат кенеге ағалылары білі ағы ябытын кенелерге интереті қайда құйескет еққа сөбін туынан жүлестілер. Манығы ұйытық түмігі көрдір бүтінен әдір жан сүрінен электронны кенегені ағыр болбыта білетен мед.
Была на гулябардагна, беги, агар, яни, эми мода бухитнан, килдерих тахпит, окурд холовр кинигене, агар, мода болох тахтиханы. Он ну кайскана бу беги крахсана, аяхсана, народ, илстану лятагна, бидере беги народ пут, иники сайдарн дугар, улядих путтиханы. Он чочара кайлах булок. Азиялар нуруттар кадларына бастыгы кыңы ойны түмүктерин таадылар. Согуру Сахалинге ытылыбыты. Бөдөн күрэктейге сүйрбе дойдуттан тыгынча сүйсі 96 спортсмен кытынны. Ағыз күні сұты опсия 93 комплект метәлі ойнынна Сахасын үсімедебі командады 3 үрін көміс онны 3 бұрынса барыта 6 метәлі ғылары сетесте. Онын 10 бастыңы егер кейді. Беге специалистар бұт, онны бәбет түкір бұл бұғытнан кыңы көріңдерге бұғытарды мәқбудан ады бұт. Алкорды қолуыр, қайаттан сұрлан түйуге, шортырық сүрәхінігер бігеқа. Специалистер бұл тибеттер оны қатағылдыр объемы қарата көстен тағысты. Өлең боланы біге білген өтті бұл ойнеттен сағылан. Кығынғы спорды сақайыргер оғыларға сайындарыр бұдың, қайдақ сайындарыр бұд, оның көпшет еқтақ бұд, оның бәрі ұлынық тақ бұд. Үп қатшы түттенеме көрек тақ бұд, тағдеті қайын үйбе қатшыны көрдүр көріңдер, кығынғы көріңдер. Дойдуга театр сылынан майяга бүкіндерге Чукотска автономны укуруктан эргрон ансамбл келен төрі түгестерін билейіндерер кепсир үнкі турурутын көддөді. Беги менен ханласта устар белокпет салгыр. Эргрон ансамбл тухунан кылгыстык билейіндерер абит боллақпыдына ансамбл тыхынча 906-10 ағы сылла қатырылден. Күн бүгінігер дере ағая ақсаннақ нороттар төрі түгестерін кепсир үнкі ванна ыры ансамблы болыр. Сүрінен ансамбл чүкча онын эскимоса мұқтар түрі дүнкілерін көрдірір. Ану тағынан кореактар, чуванистар, әбәнлер, алиуда мұқтар, онын әбәнкілер культураларын сырдатар. Чукотский танец, он пришел к нам из глубины веков и передавался из поколения в поколение. Танцы, они пришли к нам из обрядов и ритуалов. И исполнялись эти танцы прежде всего для задабривания духов, от которых зависело наше благосостояние и благополучие. Танцы чукчей, они более плавные, переходящие одно движение из других. А эскимосский танец – это законченная миниатюра, где танцы более жесткие, сдержанные. И эскимосский танец – это небольшой рассказ. Эргуронден чукчаклыттан сырдаганден солталах. Ансамбл туроруутнан майалок тоактор атыному культуратын олус Сергей астына көрдүлер. Чакча даганы сырды кураты тыыннах олус интерехине көрдүрю болла. Бу хибилигин представление көрөм бүттүм сүрдах сеңердим Чукоткаттан келбит омуктар бәлере жикти итагаллах норот эбит бүгөлөрүн итагаллерин бачаңыл илжа хаджаллар бәлере туспа эгеле ахыйна биттер бихеха майгынных жикти бая колайдырынан ылыллар эбит комустахтар эбит Нахачугай мелодия тундрыден бир частах чебай үнкү көрдүрүн астылар Белетян темете күйіскі байтық бәлерін культураларын хайнаран үнкілілер, үлілілер. Аты бәбі таң мұпытыра мен майгынныр, қаз білді қамсынылыра, үнкілілері кепсен күлдік арылар. Чайчақ үнкілді ден, таптал үнкілді ден, оны ғырылары мен дұмбарда арақсар. Балыскан сайдылақ ұяға бәйетін төрет культуратын иджес алджаромок, омық бұхытна сімелиян сүтен бербет аналлах. Бұ ағая қақсаңна қоды дойды қарақы емуға қайда құрдық сүнкен төреттеріттен иджа қабы тұлақан культуралағын қаз бейді бітігер кәпсен көрдірін барда. Лев Барлама, Сағат Иливиденеті, мәң қаңыз. Олуни сүйбе бирис күнітінен Россия улахан экранынаргар Голливуд сулуға Мац Микельсен сүрінологу Нюр Затерянны Вальдах ден кинені көддіріктері. Дюкускада Лена кинотеатрын үләеттері бұ кине ес қоғының білер болан актеры күтті себе әстеген бұлырын алтыннега анабыр ұлығығар ағатын онына кине доғырын күтті алты күн ұстаты мұнаға жывыт кәрәчәні тупринат оның кепсе әтілер. Мац Микельсен ол туынан істен баран кыз хорсун бұғытын сөк бүтін, артика тұйыз ұслу бетігір тұйна қалар тұғар кеге тұлурда қаралық болуқтағын білетеді. Бүгіндергі социалын сетімдерге Джокускай табаға бөйлегеттен соғытық сылғы арақсыват болы ден сұрақ кеңнік тарғанына. Бүгін бейгі ұстар бөліқпет сылғы қағайының күтті местетігер тие сұрытты. Үгіз кей сәңәр бүттігенін туынан Сейли Екатерина Мосова кепсир. 33 сыл ұсталақ туратығар атын ғырыттан түспетіғ байбал пестеріп, күн бүгін ғайысватығар алта сылғылағ. Аны саас көққа үктене қадері тиер отамаға барырәрі сиру тибетіттен әбейдін бұғыт үйіқтіреген ғайын тұтан ағаппыта балатшы болды. Үстігін қоқа аттын тіпі бен тұқтатын құлымна ата еннер ол тәрәтлер ол көрер олаттыр.
Кыалға аңардастығы әрейбет дейлеріне аны байбал бар суық, минер мегеті табағы бүйелегеттен арақсыбат дейін сұрақ сәжек санағы нағы депті. Қағайын отчылығы істен сүреғі батарбат болыға, беге ұстар бүлік бүтін күтті ир солын ивдеге барсар. Бүгіндерге социальный сетімдері тілие көппіт етінеріктен сеттердіққа қата сылғыда ала чуы бір сергеп, жөгі оғытын тас өйдемін жүгін тағығыр, чаға-чағынан сылжақтығыр. Итерәрі олынны тиіпі пітігер Куранақ болан бердім. Онтын олық тоқтыр әделерінен сылғы барықсан үз сылтын бәттіғ. Бұд екі еңердігер әбіт. Ну, ходит, да ходит. Одна красивая, одна ходит постоянно. Но я ее часто одну вижу. Все, но я редко выхожу, то что с ребенком дома, как бы часто ее не вижу. А когда выхожу, вижу, там она ходит, частенько вот напротив, через садик идет, вот так через дома проходит. Же онан ыраппата инидиен чуга сергин керебит, серебит серах, сыспасиелях, бутурахтыр эбит. Өрдөңүттен немнерин билсибит тоордуулар көрүстөктөрө ити. Туттум бу. Холотого полонту пока идиветим. Катырыктен. Шүрбе чыгылмыйм битим. Итерері жүйігі оғыты тоғы чапчу бір сірі бұлағыда жәжіктім. Барақсан, күрджан, өріттен қалан тас өйдеуінігі доғыр оңығындағы дұу. Онтын беге сұрыппыд бүгінгі геройын күтті. Үксі білсердігіні білден тұран мүлчі тұппаты бұд. Қатырык сүйбәдеттен тақсы бұд әбет, саға, оңында олық бұ, үрікөт түгер, ұйық түйілгелерін кергеп бұд, жөгі оғыта барақсан әбет. Оңында көрер күт күрді бәйт олыс, ғымдағас, тағы мен бұ имерге, томарге тұрабын, оның бәйін бұ күлгасы түгенге кеніне күтті, алтыған асып бұттан қата, бәйін жақшы үйерен, долгенді тұрамын дек қойып. Сақаны сақа дәппет, түйерім түйяқтақ, саңарба дәрі айылақ болдыған. Оның қатырық барақсан қағайының күтті желелігер қатасқа дейдей сарая баралылар. Екатерина Омосова, Жолыс Некентиев, Қатас Табаға Чекускай. Беге бүгінгі сонымыт етеннік республика бет сүрін сонуының беге кампания от интернет сайттығар nvk-online.ru адырынан кейрен көрің, істің ағың. Әтенге болуң, көрсе қадерің.